Joto no khakchang yachaoh sa ou, tini bo chini Smai TV YouTube channel wo, gbangma sal rom ye nrao bai ang malai mai ya nung ha. Himba tini yo khe keha bari sal kaham sal souhphaimo ni bo ye tini yo uchih ha nrao bai malai nai ni panda wo ang zai ong ye ma phai ha. Tini yo nrao sikhna, bo ha bai le joto no simo nai. Tini yo chung phai ye souhphai ha chini Bru snungnai mthoh ni ruhphai borsi chámo sal. Bo sarui sakchang tini bo cháni sal ni sarui yo tini yo chung phai ye souhphai ha chini Songrongma mondir, Songrongma temple ni ground wo phai ye chung souhphai ha. Aro bo ye phai di chung srahha kauma salai nai chini Bru snungnai mthoh rao ni to sisa ro wo phainai, chini Bru snungnai mthoh ni bo panda wo phainai rao brekhe ye brao ni kha wo ma tongmo abo rao no sra chung kauma salai nai. Aro bo ye skang poila wo tini ro chung nuh tong ha bo, chung ro nuhmo Bru snungnai mthoh, Reang Student Organization chung nuh ye tong ou. Are mi, bo no chini cameraman no bo sisa bo phnuh naima kaba wo keha mukmui ni bo ye. Are mi ang sisa kau sungnai, keha suh, boro wo ni takhu keha suh. Okay, phai di je keha. Ruhphai borsi chámo. Bo ruhphai borsi chámo ni sapaptang nrao no chung phnuh nai, kluh kluh khe ye, gbang ya pho no, jang chingsamo ni mai yo, paithaohmo ni jora phnuh naima chung saohtai nai, are bo ye choya ye nrao krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Are mi takhu no sisa kau sungnai, thaiha thainoi. Tini yo bo nrao ro wo phai ye souhphaimo, poila wo nini sningmung, akhe nung tma wo samung tang tong, akhe ro wo tma ni bo ye nrao phai ye souhphaimo abo asuh no nang sa khe ham nai, boro phai ye nrao brekhe ma tong ha, abo no sisa sa ye khnari khe ham nai. Khakchang ha chini media person no, chini Smai TV channel no. Khe ang taoh wo presently wo tang tongmo khe Central Executive Committee ni as a Finance Secretary wo samung tang tong ou. Hing khe tini ni bo panda ha chini 25 bosor kamo ni silver jubilee, khe ruhphai boisi pho no hing yag ou. Khe bono khe brekhe ma tong ha la ro wo phai ye, ro phai ye bari khe khakchang ye ma tong ha, asi salamai ya khakchangmo le, aro mi jara ro phai ye, mai phainai rao ni sahka wo pho ang asirbad ri ou, khe brang sahka wo pho no jate dosama pang ya dei khe brang pho no kaham kaham khe nai ye thanma ang joto no kabo ou, khakchang ha. Do, khakchang ha, hing khe chung khna ha, takhu ni deing yo, chung khnamo je bo silver jubilee chá thing yo brao ni kautma chung khna ha. Phai di khe taoh le chung tre mkhaoh bai chung thannglai phi nai. Uchih ha, ro wo chung thannglai phi nai, bo khe photoshoot khe naima zaga, nrao nuh tong khna, taoh chung nailai nai, boro wo keha suh bai kauma salai nai, ro ni naithao naithao Bru ni ornaments, Bru ni kaimung chungmung bai, broi rao khebu rsa rnai bai khe ye, broi rao ni, Bru rao ni kaimung chungmung bai khe asuh naithao naithao khe ye sapa lalaipai tong ou, are bo ye taoh chung keha suh bai kauma salai ma chung khe nai. Nini mung khe tma, hing khe mjang ni phai mi, sisa chung no sa ye khnari gra khe ham nai. Aini mung khe Mochom Reang, chung khe Santre Bazar region ni. Hing khe para khe bo Koiphang. Khe ro wo nrao phaimo le tma ni bo ye phai mi? Bo BSM program ni bo ye phai mi, Silver Jubilee ni. Silver Jubilee. Do, hing khe moha si samung bo Bru snungnai mthoh ni samung wo le committee rao le samung mai sing ye tang tongmo de tong? Bo samung tangmo tong ang pho, ang khe sport ni ma tong secretary mai yo na. Bro Santi Bazar region ni. Santi Bazar region ni. Do, khakchang ha nai mthoh ni tangphang tuiphang houhgra rao jang naithaoma khe bo achouh rem kchu achouh pai ye tong ou, are bo ye brao bai chung sra kauma salai nai. Are mi skang poila wo, tini yo chini ro kchar wo achouh nai, brao no chung skang kauthai thainoi sunggra nai, brekhe ye bo ro brao tma ni bo ye kthunglai mi, akhe buktui yo ni phai mi, tma samung tangpai ye tong, abo rao no tui ye sra chung kauma salai nai. Are bo ye aini nangkhruh nai, sapa tang lanai no ang kabo nai, sisa jang bai tuigra khe ham nai, taoh wo chini ro wo houhgra achouh tongnai rao bai chung kauma salaigra nai. Poila wo chini jang houhgra thaoh tongmo, takhu no nini sningmung ri ye, akhe nung tma samung wo khe tong, akhe boro wo tma ni bo ye phai mi, abo no sisa chung no sirigra khe ham nai, are hing ye nung no kabo ou. Khakchang wo poila chini Bru ni media rao no, chini bodei khe jora kaham wo kautma sanma jora mai mi, ang khe Sirsendu Reang, boro tini panda khe Bru snungnai mthoh Silver Jubilee, bosi kholpheh bama, bo jora wo ang pho meh sing phai mi, sasaoh no kpal kaham hingma chung ou. Hing khe tini bai Bru snungnai mthoh 25 bosor, bosi kholpheh bama lai ye, tini bo program khe tong ou. Hing khe Bru Snungnai Mthoh ni je samung rao, Bru Snungnai Mthoh ni tangmung rao, abo rao no chung nuhsa phaimo, hing khe abo dei khe tangsa phaimo baoh ye tini chung khakchang ye ma tong. To bari khe khakchang khe tong, akhe bo panda mani baoh ye, akhe bo Bru Snungnai Mthoh hing yagmo ba tma phi, bo ni naisuhmung rao tma, brao no sa sunoi chung no in short khe pho sisa chung no sa nari khe ham nai. Poila wo nrao media chini Bru rao no poila wo khakchangmo bai khrumo yaphaih ou. Aini mung khe Khanangha Reang se, taoh at present Bru Snungnai Mthoh ni president no ang. Bru Snungnai Mthoh naihihmo le chung Bru rao kauthang ha kroi ongmo, kauthang ong le nai chung snung thing yo education no chung being slái tola wo klái tongmo, abo no chung yak romlai romlai khe sosa le naima, jepho chini Bru ni baoh ye chung, Bru upliftment ni baoh ye chung brekhe ye buskang kamai nai, bini jati bai brekhe chung songsa baha ongmai nai, abo se chini BSM Bru Snungnai Mthoh ni naihihmung le. Chung short khe sani thanng khe chung kauthang ha la khe chánai chaya baha la khe ye chung jati tola ksuh tongmo no sosa le nai, sor sigol dei khe chung wailai wailai khe ye chung buskang wo hing ya naima, bo se Bru Snungnai Mthoh ni naihihmung. Khe bo panda songsamaimo, taoh wo je khna ha, Bru Snungnai Mthoh ni present president, tuiphang houhgra thaoh le nung phi tong ba, bo ruhphai bosi, bo panda songsa ye tini yo ruhphai bosi chálaimoimo ni baoh ye nini mkhen jora wo expression ong tong, brekhen jora wo nini khaphang wo ma tong phi ha, abo no sa chung no siri kam nai. Bo tini yo bo bosi kholpheh ba, 25 years ruhphai bosi tini yo bo panda chung tini stah khe bo chung khelaimaimo. Aro wo khaphang tongthomo bai akhe sasa no kpal nang khe bo ma tong ou. Bo tini nrao ni channel deing yo founding member rao akhe bo tre region no tangnang thanai rao, central no tangnang thanai rao, joto ni jepho klomtui bai joto jati no hamya ye contribution rinangnai rao no ang khlummo bai khaphang khakchangmo yaphaih ou. Tini yo chung ro wo brao no mai ya, ada khebu brao ni nouhkhong wo slahlai ya bai khe chini tre keha skang pho central active khe tangnang thanai ta at present no bung advisory committee ni member Ata Simon tini yo bung accident ong ye tini bo panda phaijamai ya khe je thoinai pho no thoinai rao no to tre uaingsouh pho no pai ya, arpho ta present no bung akhe klái tong bini baoh ye mosto khaphang tini yo tongtholai tongnaimo ni sal wo, khaphang asuh ho khula khe ye ang tongthomai ya khe ma tong ou. Are phi pho, tini yo pah ni klomtui bai se tini bo bosi kholpheh ba 25 years ruhphai bosi chung tini maisomo, tini no joto ni klomtui bai hing ye. Bo panda ni bsing yo tre snung ye tongnai chini Bru bsa rao bai, akhe joto chini viewers nai tongnai rao no nung tma kau sok kchaih mchu, nangthaohmo kau nini thini kchaih mchumo kau tong khe, the thini kchaih mai nai. Tini chini Bru bungso specially Bru Snungnai Mthoh snung tongnai rao no ang the thini kchaih mchumo le bo se, chung snungnai rao ongmo deing yo, chung jepho snungmo no no poila chini yakgra yak wo ma tui nai. Akhe chung chini Kaubru mma ni kau, chini mma ni kau no chung ma soilai nai, ma salai nai, chini sudu ma soilaimo, ma soilaimo thaoh ya. Chini zaga ni mmung, chini sasa ni mmung, sasa ni bsamtui ni mmung, chung chini mma ni kau no chung priority ma ri nai, ma phalai nai. Chung je thing yo thanng pho, je thing yo hing pho chini career no, chini education no first chung je priority rilai ya nai hing ye ang pa saing yo sudu nrao ya, chung joto pal rilai nai, jebo sinrungma no skang chung jugalaimai khe chánai hima chung ou. Tini yo bodei msalaimo msulaimo le tongnai no, are phi bo joto no khebu secondary khe ye chung education no se priority rilaigra nai hing ye ang joto no pa saing yo khakchang ha. Do, bari khe khakchang ha, jora phehmani bse rao pho srahha jora riphimo ni baoh ye, program no tuithe tongnai bari khe ye, khaule khaukchuima no are pho no, baithang ni bo panda wo sacrifice khe ye, bsaoh yaphaih ye tini yo bo panda sungsalaimo ni baoh ye, bari khe khakchangmo yaphaih ou chini Bru Snungnai Mthoh ni tangphang tuiphang rao no. Bai Smai TV YouTube channel deing yo the the ni nini kautma siri mai khe hamnai. Nini poila wo sningmung akhe, ma bro bro ni phai, akhe tma tma samung khe tong abo no sisa siri khe ham nai. Khakchang ha. Ang khe BSM o skang wo tongbi ou member 2004 ni ching yo. Taoh khe ang khe Omorpur, Gomoti Tripura ni, Hapaiya, West Dulukma ni, ang khe Education Department no tong ou. Taoh khe. Do, bari khe khakchang ha. Khe bari khe khakchang ha, je Smai TV ba news channel je kaukma thungnai rao no, bishesh khe aini torof theke. Aini snimung ha, aini mung khe Bailoram Reang. Ang Bru Snungnai Mthoh bai krungmo khe 2014 wo chini Omorpur College ni arphuh wo ang first arphuh wo financial secretary wo tongmo. Hing khe tarpore chung 2017 wo khe ang aro ni graduation pai phai ha, paimai pore pho no skang le ang je college ni running khe tong phuh wo ang financial secretary ni pore khe region ni secretary wo daito tong, tarpore wo college pai ya thahan jora no ang secretary hisabe ang daito lai kam khe tong, tarpore college ni baihkhouh pai pore pho no advisor hisabe 2 bosor 3 bosor moton te ang kam khe tong ha. Taoh wo pho no every year wo chini Bru Snungnai Mthoh rao je kuno zaga ong thong, fresher meet program wo haing khe, aro zaga wo ang kho khosum pho no je ang yakchumo pho no donation khe tong ou ba sponsor khe tong ou. Abo dei nang khe tini oro phaimo pho chini Bru Snungnai Mthoh kau kaham kaham sa ye khnamo bai bibhinno zaga wo ang taoh wo sujug subida mane khe samung khetma society ni bai samung khetma ang daito maimo ni bai ye bo theke no suru khe ye ang mane aini obigota ong tha hing ye ang ma choung ou, abo no ang yak kai tongmai ye je hakchama Omorpur ni pho no phai ye ro wo participate ba program no mchang ri tongphai ou na. Do, bari khe khakchang ha, hing khe. Ang media rao no khe khakchangmo yaphai ou, tini ang pal nang khe ma ting ou. Bo Bru Snungnai Mthoh bosi, ruhphai bosi 25 bosor kamo ni wo maisi phaimo. Akhe skang thanai ni snimung rinai, aini mung khe Probin Kumar Reang, ang khe North Tripura ni, ang GT secondary yo khe tong ou. Akhe Bru Snungnai Mthoh wo khe advisor wo, Central Committee ni advisor wo song tong ou. Are mi, bo chung chrai phuh nching yo, chrai phuh no ha, chung pore tong phuh nching yo, chung no tuithe houhgra rao tuithe saphaimo bai khe, gbangma ang abo ni deing no taoh wo busuh jora pho ang souhphaimo khe ma tong ou. Abo dei khe no taoh wo je pore tongnai rao pho no, taoh wo je ro program phainai, akhe phai ya gbangma tongpai ou. Brang pho bo mthoh ni deing yo awareness mai ye, pore thing yo kha ka ye, jater jat buskang wo chakri wo mai mang pho ba tre bebsa khe chá mang pho, jater jat ro jati ni samung tangma wo nangkhruh le khe sosale sosale khe thanngma wo nuhmo bo ye bo mthoh ni deing yo tre buskang pho chunama panda wo chung khaphang joto khabahala khe ye unit khe chung onglaima bo panda wo no kau kchai mching yo khakchang ha. Skang the ro khakchang phi ou chini Bru ni khupor thungnai rao no. Akhe tini bo Birchandra Monu Songrongma ni ground no chung Bru Snungnai Mthoh ni keha tuithemungma bosi kholphehba tini yo kathamo, tini yo khakchangma do chung bo ayuma paklau khemo bai se tini yo bodei ma naitho nuhthor bo chung nuhmai ou. Are ba ye tini yo ang pho je 2011 12 bodei mani jora wo ang pho tuiphang region ni ong ye tong ou. Arphuh jora wo ang pho snungnaima no keha. Are pho tini yo le chung jotro tini yo bosi ramo dei yo no, tini yo chung ongphi ye janja ni je tangmung homung je Isor bai khe kma soi yo, abo dei ma samung tangpai ye tong ou. Are bo ye tini jora le ang ma pho khe ya aini profession no ang master no khe tong ou ang pho. Are bo ye khakchangma tongmo le are samai ya, bodei ma wo chung phai ye jotro bai malai sraonai hing ye asa no khakchang ha. Do, bari khakchangma tongphi ha, chung ro wo kautma rao chung khnalai phi ha. Khe ro wo chung je khnamo ni bsing dei yo chung bari khe ye kha tongthoima tong ou, ro wo chung pho no souhphai ye, chung khupo thumnai rao pho no souhphai ye, tini yo bo panda wo chung mai yag singphai ye, bari khakchang no ma tong ha, are bo ye nrao pho no bo chini sapap tang naisaomo ni dei yo nrao pho no khakchangma tongnai ya ang khathoi ou, akhe bodei khe no tre bukcho bukcho nrao ni bo panda sapap tang chung thung ye tong ou, are bo nrao choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai.